Ma gabe ma jala horas parjolo tama hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Ala di bagasan hahipason, di bagasan las ni roha do hita pomparan ni ompunta di na marhula boru. Di naung tangkas nangkin angka amangboru, namboru, boru hasian, na hujalo hami, i ma hasangapon ni adopan panggoar tutur sipanganon, i na ro hamu na mangido tangiang dohot borhat-borhat tu hami, nunga las rohanami manjangkon i. Ala dison hupatupa hami do dengke na tio, indahan bunga jadi, i pinggan na hot. Dalannami ma on antong martangiang tu Amanta na martua Debata. Patuduhon sada ni tahinta di na marhula boru, i naung mangalualu rohamu tu hami. Asa anggiat martinangi marbinege ma Amanta Debata. Didok na tuatua, horbo i sampalan, eme i luhutan. Marhite asi ni roha ni Amanta Debata, jumpa ma i ho boru na niluluan, dapot ma na nijalahan. Sahat-sahat ni solu, sahat obor tian na Tigaras. Hupasahat hami dengke na tio, dengke na motmot, na marlapit, indahan bunga jadi, i pinggan jaro jago. Sai jojak ma hamu tu joloan ni ari on. Luluanmu na niluluanmi. Sai sahat ma gabe, sahat ma horas. Mauliate. Salam hita ma.